Mami, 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 mami. It always says that your words of encouragement will lift us up. Ablade abii ni asumɔɔ yɛ Ablade TV lɛ nɔ, wɔbaanyɛ do omanye ee. Awerɛho mli wɔyɔɔ amrɔ nɛɛ ni wɔmiifo wɔ fɛɛ wɔnyɛ akpa, ni ji Mami Ashitsoo Amaa, ni maŋ fɛɛ le lɛ akɛ Naa Ami, ejaakɛ naa ehe yɛ fɛo ni ji shwɛmɔ. Shi ŋmɛnɛ Nuŋtsɔ ekpa lɛ nitsumɔ ni ŋmɛnɛ ji yara gbi lɛ diɛŋtsɛ ni nyɛmimɛi suɔlɔi, ajɛ shɔŋŋ kɛ kpaakpa. UK bii, America bii, Italy bii, Ghana bii, kpokpai fɛɛ abapue. Hewɔ wɔfiteee bei pii, wɔmiije shishi kɛjɛ biɛ nɛɛ we wulu lɛ mli yɛ Ashiwe aahu kɛba Muna yɛ Kɔnitru kpataa mli gbɛ. Hewɔ ofainɛ kaatsi ohe kwraa, nyɛhaa wɔbote anifeemɔ lɛ amli. Mami, mami, nyɛmi, Naa Ami, namɔ kɛbaaye ŋkɔ kpɛ kpo. Naa Ami, Naa Ami kpo. Naa Ami, Naa Ami kpo. Anyɛlɛ bii lɛ, kɛ nabii lɛ fɛɛ, amɛbo mama, ni oya nɛɛ, ni okɛya ni oyabu yɛ jɛmɛ. Wɔ nɔ nɛ. Enɛ hu anyɔkɔ. Lɛ hu kɛ bii lɛ. Lɛ hu amɛbo mama. Lɛ ni oya nɛɛ, ni oya nɛɛ, ni oyabu. Kɛ nɔ duku lɛ ŋkɛbɔ. Kɛ Ashele nabii fɛɛ. Amɛ hu amɛnyiɛ amɛmama nɛɛ. Amɛkɛ naa, amɛkɛha. Ni okɛya. Kɛ otee ni oyabu yɛ jɛmɛ. Mɔ ni ji shishijelɔ kɛ naagbeelɔ. Leebi nɛɛ wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ. Ejaakɛ oduromɔ kɛkɛ ni eba wɔyi kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Nuŋtsɔ, belɛ be mli ni wɔbabua wɔhe naa yɛ gbɛjianɔ ni bo oto, bɔ ni afee koni no afee shinaa ni wɔtsɔ mli kɛba oŋɔɔ. Belɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ Nuŋtsɔ, oha eba mli yɛ obiyoo wala shihilɛ mli. Akɛni okɛɛ yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli wɔŋɔ shidaa wɔha bo hewɔ, Nuŋtsɔ, wɔŋɔ shidaa wɔmiiha bo. Ejaakɛ bo ji mɔ ni oŋɔ lɛ, Odro yɛ be ko mli. Dromɔ kɛ nii srɔtoi. Hewalɛ kɛ nyɛmɔ, bo ji mɔ ni okɛdro lɛ. Ni ekɛbatsu nii. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ojɛ onilee ni anuuu shishi obatsɛ lɛ. Nuŋtsɔ, enɛ hewɔ wɔkɛ shidaa haa o yɛ wala hewɔ. Wala afii babaoo ni okɛdro lɛ. Bii kɛ nabii, he suɔlɔi, weku ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ amɛfoɔ lɛ nɛɛ, Nuŋtsɔ, wɔkɛɛ enɛɛmɛi fɛɛ ahewɔ oyiwaladɔŋŋ. Enɛ wɔbaajɛ biɛ wɔya sɔlemɔ tsu lɛ mli. Wɔmiitu wɔhe wɔwo odɛŋ. Ogbɔmɔ krɔŋkrɔŋ lɛ, mɔ ni kɛ wɔ eje nitsumɔ kpakpa shishi lɛ, no enyiɛ wɔhiɛ. Ekɛ wɔ atsu mli, ekɛ wɔ agbe naa. Be mli ni wɔbaabo wiemɔ toi hu, Nuŋtsɔ, no afee la kɛ kane yɛ wɔgbɛ mli. Koni be mli Nuŋtsɔ Yehowa, kɛjɛ sɔlemɔ wui aahu kɛyashi wɔbaana wɔmami Toohiɛ, aŋɔ bo aha bo pɛ, yɛ bo Nyɔŋmɔ ni ji Tsɛ, Bi kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ gbɛi mli. Amen. Nyɛfainɛ, Nuŋtsɔ lɛ sɔlemɔ. Shensa Shitsoo Amaa wala shihilɛ he sane ni weku eŋma nɛ. Ni Nyɔŋmɔ aaatsumɔ amɛhiɛ yaafonui fɛɛ. Gbele bɛ dɔŋŋ, ni ŋkɔmɔyeli loo bolɔmɔ. loo nɔnaa ko hu bɛ dɔŋŋ. Ejaakɛ tsutsu nii lɛ eho etsɛ. Amen. Nyɛfainɛ, Kpojiemɔ wolo lɛ 21, kuku ni ji 4. Mami Patience Ashitso Amaa ni kã wɔhiɛ nɛɛ, afɔ lɛ yɛ afi ni ji 1927 lɛ mli yɛ La nɛɛ. Efɔlɔi ji Ataa Amaa Tsuru Oyarifa ni jɛ Ashiwe, kɛ Akooko Abe Kwao ni jɛ Abetsɛ We yɛ La nɛɛ. Amɛ fɛɛ amɛtsɔ ehiɛ momo. Lɛ ji bii nɛɛhu nɔ yɛ enyɛ Awo gbɛfaŋ, ni eji naagbee bi. Kɛ bii ni ji 14 yɛ etsɛ Ataa gbɛfaŋ. Osɔfo D.C. Ashitey ji mɔ ni sɔle lɛ yɛ afi 1963 mli yɛ Presby asafo nɛɛ mli, ni ji Labɛtɔ asafo. Enaaa hegbɛ ni eya skul, shi etee Anderson Memorial Sunday School yɛ La nɛɛ. Be mli ni eshɛ yei amli lɛ, eyafata enyɛmi nukpa ni atsɛɔ lɛ akɛ Aawɔŋ Kpeshi Ashelewɔyo yɛ Suhum. Jɛi ji he ni ebɔi loo shãa yɛ. Etsu nitsumɔ nɛɛ be saŋŋ ni ehe kpɔ yɛ nitsumɔ mli. No ji enyɛmi nukpa nɛɛ kɛ etipɛŋfoi fɛɛ na emɔdɛŋbɔɔ yɛ ejarayelɔi kɛ ekpelɔi fɛɛ hiɛ kɛ nitsumɔ nɛɛ. No sɛɛ lɛ, Auntie Naami, bɔ ni afɔɔ lɛ tsɛmɔ lɛ, ku esɛɛ kɛba La, ni ekɛ owula ko ni atsɛ lɛ akɛ Owula Benjamin Nai Laase, loo Nai Kwame, ni jɛ Nii Nai Kwame Otum We yɛ Abese yɛ La nɛɛ, ekɛ lɛ bote gbalashihilɛ mli. Ajɔɔ amɛ gbala nɔ kɛ bii kpawo, hii enumɔ kɛ yei enyɔ. Reginald Male Nai, Lucy Anyele Nai, Nicholas Anum Nai, kɛ Owula Ŋa Irene Anyɔkɔ Eku ji mɛi ni yɔɔ amrɔ nɛɛ. Yɛ ehiɛ ni wa kɛ hiɛshikamɔ naa lɛ, enyɛ ekwɛ ebii nɛɛ be mli ni eyeɔ jara yɛ omɔhoomɔ kɛ flɔfeemɔ mli. Ji ekwɛ ebii nɛɛ be mli ni eyeɔ jara yɛ omɔ kɛ flɔfeemɔ mli. Yɛ amɛshia ni amɛyɔɔ mli yɛ Ŋmati La. No ji eyɛ suɔmɔ kɛha nitsumɔ diɛŋtsɛ ni eŋmɛɛɛ he. No sɛɛ lɛ, ena agba yɛ La jara lɛ nɔ, La Market Complex. Ni jɛmɛ lɛ, ehɔɔ wɔ biɛ gbɛ fɔ, mutsuru, ŋmɛmu, akooshi fɔ. Etsu loo ehɔɔ nii nɛɛ afii babaoo. Ekɛ ehe wo Presby yei anaanyobɔɔ kuu lɛ mli. Ni he ni etsu nii yɛ ji Ŋmati Anahɔ akutso lɛ mli, ni etsu nii bɔ ni eeenyɛ yɛ mli. Auntie Naami ji mɔ ko ni woɔ mɛi fɛɛ, onukpai kɛ gbekɛbii fɛɛ. Ni esumɔɔ shwɛmɔ, ni ele weku hu. Be mli ni ehewalɛ bɔi gbɔjɔmɔ lɛ, ekɛ enitsumɔ lɛ tee shia, ni ebɔi amɛɔ hɔɔmɔ yɛ jɛmɛ. Yɛ afi 2012 mli, BP bɔi enaakpamɔ, no hewɔ lɛ, eyaa helatsamɔhe lɛ, akwɛɔ lɛ ni ahaa lɛ tsofa. Yɛ Gbo nyɔŋ nɔ ni ji Kpaanyɔ, afi 2022, ewie akɛ ehe tseee lɛ, ni akɛ lɛ tee La Polyclinic lɛ, akwɛ lɛ ni aha lɛ tsofa, ni ajie lɛ. Awo lɛ ŋaa koni ekɔlɔ etsofai jogbaŋŋ, koni be ni abaato lɛ lɛ eba, ni ebana dɔkta. Lɛɛlɛŋ ebo ŋaa lɛ toi, ŋaawoo lɛ toi, ni efee nakai kɛyashi ehejɔlɛ bɔ ni sa. Shi yɛ afi 2022, ni ji gbii 20 nɔ, leebi mli lɛ ete shi ni ewo ehe nu, ni eye eleebi nii pɛpɛɛpɛ. Etsɛɛɛ kwraa ni ewie akɛ emusuŋ miitseee lɛ kwraa. Akɛfuɔ shi nɔŋŋ akɛ lɛ tee Solace Medical Center yɛ La nɛɛ. Jɛmɛ nɔŋŋ ahe lɛ afɔ shi ni abɔi lɛ kwɛmɔ. Kɛba gbɛkɛ mli ŋmɛji 6 mli lɛ, eŋɔ ewala eha. Auntie Naa Mishi bii ejwɛ, nabii 10, nanakansuai 10. Patience Ashitso Amaa, Auntie Naa Mi, Naa Mi, bɔ ni afɔ bo tsɛmɔ, wɔyɛ hejɔlɛ mli yɛ Nuŋtsɔ lɛ kpɔkpɔaŋ, eyashi wɔkpe ekoŋŋ. Amen. Tribute by children. Then I heard a voice from heaven saying to me, "Blessed are the dead who died in the Lord from now." "Yes," says the Spirit, "that they may rest from their labors and their works follow them." Revelations chapter 14, verse 13. Somehow, somewhere in our heart, beneath all the pain and grief, is a smile we still wear at the sound of your dear name, Ashitso Naa Mi. Mommy, you have been our rock. You have been our refuge and shield. We have grown to know you as our hero, someone we have always looked up to. We have grown to be the children we are today because of you and your effort for us and the family. Ashitso, Ashitso, you were our world. But now our hearts are breaking because you are no longer, no longer here with us. No longer here with us. God chose her for an angel to watch over us, to guide and advise us, and know that we are still loved. The day she had to leave us, when the life on the earth was done, God had a better plan for her. For this we surely knew. Your smile, your smile made us feel at peace. Even though there's a pain, the smile, Ashitso will welcome you with a smile. No matter who you are, she will always make you feel at home, at peace, that all is well. You were with us in our darkest moment and always held us together by your right hand. You have held us through every challenge we have encountered. You taught us to be strong, whatever happens in life. Your word, you always say to us, everything will be okay. It doesn't matter the challenge you are facing, just hold on and be strong. It will all be okay. And we held on to that. We held on to that. We are still holding on to that. Father, Ashitso, Ashitso. Oh, Mommy, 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 Mommy. It always says that your words of encouragement will lift us up. You would always say, "Everything will be okay. It will all be okay." And we held on to that our whole life because of how you loved to say it whenever we are down or distressed. It always seems to lift us up. You were not only a mother to us, but a sister, a friend, an advisor, a role model, a protector, and an inspiration. Without you, we will feel empty, and no one will replace you in our hearts. When we think of your kindness and all those loving years, the memories of you that surrounds us, we cannot hold back our tears. Truly, you were our best friend, someone we confided in, our happy and our sad times. Your tender touch, warm and gentle grin make us smile always. We want to thank you, Mommy, for teaching us so well. And though the time has come that you must bid you farewell, we will always remember all you have taught us and make you proud. Ashitso, thank you for being who you are and for being there for us every step of the way. We knew this was going to come eventually, but this has happened too soon. Ashitso, you've left behind some aching hearts that loves you most sincere. We never shall and never will forget you. Mother, dear Naami, rest in the Lord. Amen. Yelɔ ji mi lɛlɛ tsɛ, edani ewa. Shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ mɔ ko bɛ ni tamɔ Yesu kwraa. Lɛ nɔŋŋ ekpɛ mi lɛlɛ lɛ, nabɔ ni ehi pɛ. Ŋshɔ kɛ kɔɔyɔɔ fɛɛ lɛ, ekpa yɛ mɔ ko sɛɛ. Yɛ tsuifã kɛ amane mli, edamɔ mi masɛi. Etamɔ tɛ sa ni efã ahum kɛ nu kɛ fɛɛ. Ekɛ otsui anyɔ mli, natsui kɛ miishɛɛ ko. Miji ola yɛ duŋ lɛ mli. Miji ohepremɔ. Odase fioo yɛ Naami wala shihilɛ mli. Ni minu gbɛ ko kɛjɛ ŋwɛi mli kɛɛ mi akɛ, ŋmaa, ajɔɔ gbohii lɛ ni gboɔ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyaa nɛɛ. Mɔ lɛ kɛɛ, koni amɛjɔɔ amɛhe kɛjɛ amɛdeŋmegbomɔi lɛ amli. Ejaakɛ amɛnitsumɔi lɛ nyiɛɔ amɛsɛɛ. Kpojiemɔ, yitso ni ji 14, kuku ni ji 13. Wɔkɛ tsui ni etsitsi, ni ekumɔ kɛ mlishãa babaoo miikane nii fioo yɛ wɔnaa Naami he, ni wɔkɛmiiye ehe odase fioo nɛɛ. Naa Ami ji bɔ ni mɛi fɛɛ le ni wɔkɛtsɛɔ wɔnaa nɛɛ. Ni wɔkɛ shidaa babaoo baaha Tsɛ Ofe lɛ yɛ bɔ po ni ebaŋɔ lɛ kɛtee yɛ dioo kɛ kpoo mli, ni jeee yɛ hejaramɔ ko tsɔ mli lɛ. No ji Gbo, yɛ Gbo nyɔɔŋ nɔ, gbi ni ji 20, yɛ nyɛsɛɛ afi ni ho nɛɛ nɔŋŋ mli lɛ, atswa wɔ, ni awo wɔ toi nɔ akɛ Naa Ami naaa hewalɛ fioo. Hewɔ lɛ anɔkwa, amrɔ nɔŋŋ ni wɔ fɛɛ wɔkɛ he oyayeli loo mli kɛtee shia, ni wɔyawo lɛ kɛtee Solace Medical Center helatsamɔhe lɛ. Beni wɔyaa yɛ gbɛ nɔ fɛɛ, Naa Ami kɛ wɔ miigba sane po fiofio kɛ miishɛɛ, kɛyashi wɔkɛ lɛ yashɛ. Ni beni datrɛfoi lɛ kwɛɔ lɛ hu fɛɛ, nibii ni abibiɔ lɛ fɛɛ po lɛ, ekɛ wɔ hu miigba sane pɛpɛɛpɛ. Okɛɛ naagba ko kwraa bɛ. Shi moŋ, Asomoa fɛɛ lɛ, shɛɛ moŋ ekɛ wɔ yeɔ. Naa Ami, wɔmiida bo shi akɛ otsɔɔ wɔ Nyɔŋmɔ sɛɛ gbɛ, ni oha wɔle Nuŋtsɔ Yesu Kristo hu jogbaŋŋ. Okɛ onii ni oyɔɔ fɛɛ kwɛ wɔ jogbaŋŋ, ni okɛ osane kɛɛ, nɔ ni oheɔ oyeɔ nɔ ji akɛ nɔ ni hi lɛ ehi, ni anɔkwale awieɔ be fɛɛ be. Ni nɔ ni ji okɛshi wɔ, ni wɔhiɛ mli be fɛɛ be kɛyashi ogbele nɛɛ mli. Wɔmiida bo shi yɛ enɛ he hu jogbaŋŋ. Obahi shi akɛ wɔmiishɛɛ kɛbashi ogbele nɛɛ sɛɛ tete. Wɔsusuɔ akɛ kulɛ wɔnyɛ wɔŋmɛ bo kplɔn wulu ko waa, ni wɔkɛwo ohiɛ nyam. Shi be fɛɛ be lɛ, okɛɔ wɔ akɛ wɔna tsui fioo. Ohiɛ nɛkɛ kɛɛmɔ aahu kɛyashi otsi pɛpɛɛpɛ, ni okpɛlɛ akɛ wɔtsɛ okplɔn nɛɛ, ni gbele ebaŋɔ bo kɛyaa nɛɛ. Naa Ami, suɔmɔ ni wɔyɔɔ wɔha bo lɛ ka he lolo yɛ ogbele nɛɛ sɛɛ, ejaakɛ ofi shi, ni okwɛ wɔ, ni otsɔse wɔ jogbaŋŋ, ni okɛ wɔ eshɛ he ni ekɛ wɔ eshɛ ŋmɛnɛ nɛɛ. Wɔkaiɔ daa bɔ ni kɛ wɔbasra bo yɛ La jara nɔ, bɔ ni obaafee ŋɔmi flɔ kpakpa ko oha wɔ amrɔ nɔŋŋ. Ao, kɛji wɔkai be ni wɔdara lɛ, bɔ ni be fɛɛ be lɛ, ogbaa wɔ saji, Asomoa, okɛmiitsɔɔ wɔ wala shihilɛ mli nibii kɛha wɔsɛɛ. Bɔ po ni ohiɛ wa ni osumɔɔ nitsumɔ lɛ ji nɔ ko ni daa nɛɛ wɔbaakai. Nibii babaoo yɛ ni esa akɛ wɔwie amɛhe kɛkai bo. Shi be eŋmɛŋ wɔ gbɛ ejaakɛ otsɔse wɔ. Okɛ wɔ ehi shi ni otsɔɔ wɔ gbɛ ni baaye ebua wɔ yɛ shihilɛ nɛɛ mli ni wɔhiɛ kpaŋ nɔ. Wɔnaŋ kulɛ ohi shi fioo ni owo wɔnaa ŋmɔlɔ fioo kɛ miishɛɛ. Shi Nyɔŋmɔ ji mɔ ni le be ni eto eha bo. No hewɔ, ebakpa bo nitsumɔ yɛ be ni sa lɛ hiɛ mli. Oho otee moŋ nɛ, shi onibii kpakpai lɛ, kɛ ogbɛfaŋ ni otsu yɛ wala shihilɛ mli ka wɔhiɛ daa, ni ejara hu wa babaoo. Wɔmiida bo shi yɛ wala shihilɛ kpakpa ni obahi nɛɛ hewɔ. Wɔ onabii lɛ, wɔkɛɛ yaa wɔ jogbaŋŋ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli, kɛyashi wɔkpe ekoŋŋ. Ŋamɛi fɛɛ ni etsɔmɔ wɔhiɛ hu eha wɔ. Oŋwɛi-Tsɛ Nyɔŋmɔ lɛ, Nuŋtsɔ kɛ obɔlɔ diɛŋtsɛ aha bo he ko kpakpa ni ojɔɔ ohe yɛ ekpɔkɔi amli, kɛyashi wɔbaakpe ekoŋŋ. Naa Ami, wɔkɛɛ yaa wɔ jogbaŋŋ. Amen. Wɔkɛɛ afee nɔ ko. Amen. Wɔbaana akɛ nii ni akane aha wɔ yɛ Ezekiel 1 nɛɛ, kɛyashi 5 lɛ, 1 through to 5 lɛ. Ekɛɛ akɛ shi gbɔmɔ adesa. Shɔŋŋ Israel gɔji lɛ. Oni obo nɔ ni Naa Nyɔŋmɔ kɛɔ, suɔmɔmɛi yɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo gbɛi amli. Ezekiel kɛ wɔ wie leebi nɛɛ, ni ekɛɛ wɔ bɔ ni Naa Nyɔŋmɔ ekɛɛ, aloo nɔ ni Naa Nyɔŋmɔ kɛɛ. Ni ekɛɛ naagbee gbi lɛ eshɛ. Nɛkɛ naagbee gbi nɛɛ ni eshɛ nɛɛ, akɛ jeŋ koji ejwɛ fɛɛ. Kooyi, wuoyi, ŋshɔi, kɛ anai, nɛkɛ gbɛtswaa be fɛɛ eshɛ. Ni wɔbi wɔhe leebi nɛɛ akɛ kɛji nɛkɛ be nɛɛ eshɛ, ni akɛɛ naagbee gbi lɛ eshɛ, mɛni ji nɔ ni pɔtɛɛ hewɔ akɛɛ naagbee gbi lɛ eshɛ? Mɔ ko ebɔ ejeŋ, ni ekɛ bo eba mli. Koni oba ni obahi shi. Ekɛɛ akɛ oba ni obahi shi. Eha bo diɛŋtsɛ ohe ni oba ni obahi shi aha nibii krokomɛi. Shi ekɛ bo ba jeŋ nɛɛ mli yɛ yiŋtoo ko pɔtɛɛ hewɔ. Hewɔ kɛji ekɛɛ bo akɛ nakai be eshɛ, obaabi ohe akɛ, te shi nɛɛ bahi lɛ tɛŋŋ? Etamɔ be ko ni ekwɛ, aloo ekwɛ be mli ni oya skul ni aŋma exam. Nyɛbaana akɛ kɛji aje shishi lɛ be yɛ he, ni ayɛ be ni akɛjɔɔ naa yɔɔ pɛpɛɛpɛ. Hewɔ obaana akɛ kɛji apɔint kɛɛ ma akɛ 5 minutes more, kɛkɛ obi ohe akɛ mɛni pɔtɛɛ ŋma. Hewɔ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, gbɛmɔ Ezekiel kɛɛ bo akɛ nakai gbi lɛ eshɛ. Hewɔ kɛkɛ bo obaabi ohe akɛ bɛ be ni eshɛ bi ekoŋŋ, aloo te shi nɛɛ, mihi lɛ tɛŋŋ, suɔmɔmɛi yɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo gbɛi amli. Ni lɛ ekɛɛ akɛ be eshɛ, nɔ ni etɔ̃ ni ekɛɛ wɔ gbɔmɛi adesai ji akɛ, aba ni abakojo. And none of us will escape. Wɔteŋ mɔ ko mɔ ko he ejeŋ mli. Ni nɔ ni mɔ fɛɛ ji akɛ, jeee wɔteŋ mɔ ko he baaje mli ŋwɛi. Ekɛɛ, mlifu miiba. Suɔmɔmɛi yɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo gbɛi lɛ amli. Wɔbaabi akɛ, ni ekɛɛ eba ni ebakojo lɛ, kɛji awo bo nitsumɔ ko, mɛni kojomɔ yɔɔ he? Bafee eha bo nitsumɔ ko, shi eha bo nitsumɔ ko, no hewɔ ni kojomɔ baaba sɛɛ. Nyɛnu shishi. Hewɔ kɛji awo mabi lɛ nɛɛ, akpa nɔ ko gbɛ yɔɔ lɛ, ni lolo lolo lɛ nakai nɔ ni gbɛ ni akpa, ni onyɛɛɛ otsu nakai nii. It is likely akɛ, bɛ esa ni akpa bo nitsumɔ ko ni okɔ ta, aloo ni otsu kɛshɛ, koni ahe yɛ oje. Ni wɔbaana akɛ wɔmia shitso, etsu nii jogbaŋŋ, efee nii fɛɛ, wɔbaana akɛ abakpa lɛ nitsumɔ yɛ hejɔlɛ mli. Ni no hewɔ kɛji wɔyɛ biɛ, ni wɔkɛ wɔwala aha Kristo, koni wɔkpa wɔ Kristo sɛɛgbɛ, ejaakɛ akɛ wɔnifeemɔ yɛ nii, aloo wɔnishaiŋ nii ni wɔfeɔ, no etutu abaakojo wɔ yɛ, ejaakɛ esaaa Naa Nyɔŋmɔ hiɛ. Wɔteŋ mɛi komɛi shia be. Kɛ wɔbɔi shia be nɛkɛ, ojɔɔ nyɛmi, ojɔɔ wekunyo, ni mɛnɛ fee nɛkɛ, ni mɛnɛ fee nɛkɛ, shia be sɔŋŋ kɛji nyɛtsɛ lɛ, mabɔ nyɛ shi nakai. Mabɔ shi nyɛfeɔ nakai. Kɛ otsɔ biɛ, ale akɛ be lɔ ji bo, kɛ obawo biɛ, ale akɛ bo ojɔɔ shia. Ei, suɔmɔmɛi, akɛ akɔntaabuu ko yɛ. Kɛ otsɔ biɛ, ejɔlɛ bɛ jɛ, efee nɔ baatsɛ, riri ji nɔ ni yɔɔ jɛi. Ni ekolɛ eyi bo shia botamɔ. Ni ekolɛ eyi bo loko loko ko mli bɛŋkɛmɔ. Ejaakɛ ale akɛ obɛ subaŋ. Suɔmɔmɛi yɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo gbɛi amli. Eko ji mɛi komɛi, Jew ji nɔ ni yɔɔ amɛhiɛ. Enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ, akɛ obaakpe akɔntaa. Ni onyɛmi eko ni ashi kposhi nii, ni no kwraa ji loo yɛ kɔnɔ nɛɛ, ashi bii yɛ sɛɛ, ni okwɛ gbekɛbii yɛ. Shi nɔ ni bɛ yɔɔ ji akɛ property yɛ nitelemɔ, bɛ ni ko kplɔ shi wɔ tsitsi nɔ. Akɛ wɔbaakpe akɔntaa ni ekɛɛ mi, ni mina mɔ ko mɔ ko mɔbɔ, ni mɔ ko mɔ ko hu eje mli. Suɔmɔmɛi yɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo gbɛi amli. Adesa lɛ, kɛji oyi shi jogbaŋŋ kwraa, ni okwɛ mɛni ji nɔ ni baaba. Ni maba mɔ wɔ nyɛ fɛɛ kɛ nyɛje nibii asɛɛ. Ni nɔ ni mɔ fɛɛ ji akɛ wɔfɔ kɛ ama tɛ. Ei, mɛni kɛ akɔ lɛ nɛɛ. Abaagbo po nɛ. Ni kɛ agbo, shi oyi akɔ baagbo. Ni oyi oshi nakai ni. Wɔsusu nɔ ko wɔyi to lɛ ni wɔkɛta biɛ ji akɛ, Leebi nɛɛ wɔteŋ mɔ ko mɔ ko akakpɔ ni omɔ gbele. Wɔteŋ mɔ ko mɔ ko akakpɔ ni alomɔ lɛ. Shi mɔ fɛɛ mɔ gbo yɛ Nuŋtsɔ mli. Ni dani obaagbo yɛ Nuŋtsɔ mli lɛ, ja wɔŋmɛɛ nibii komɛi hu yɛ ŋwɛi nɛɛ shishi dã. Nɔ ni gbala wɔsɛɛ ni eha ni wɔnyɛ wɔgbo yɛ Nuŋtsɔ mli, bɔ ni ajɔɔ wɔ. Ni wɔŋmɛɛ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ he, bɔ ni afee wɔnyɛ wɔgbo yɛ Nuŋtsɔ mli. Koni wɔ hu kɛji atsɛ wɔ, akɔntaa ko kpakpa ko yɛ, kɛji atsɛ wɔ, wɔna nɔ ko kpakpa wɔkɛɛ wɔ Nuŋtsɔ, ejaakɛ eba. Ekodɔmɔ biɛ nɔ ji nɔ ni eshɛ, ekɛɛ ena mɔ ko mɔ ko mɔbɔ. Nakai gbi nɛɛ baafee gbeyei. Suɔmɔmɛi, nyɛhaa wɔtaoa mɔ kome mɔ sɛɛ, mɔ ni yɔɔ naanɔ wala, mɔ ni yɔɔ naanɔ shihilɛ, ni gbeyei tete po bɛ. Yesu kɛɛ, shihilɛhei pii yɛ mitsɛ we lɛ, jeee nakai kulɛ mikɛɛ nyɛ momo. Ejaakɛ miiya miyasaa gbɛhe mato nyɛ. Ni kɛji mitee ni miyasaa gbɛhe mito nyɛ lɛ, mibaaba ekoŋŋ ni maŋɔ nyɛ kɛya he ni mi diɛŋtsɛ miyɔɔ lɛ, koni he ni miyɔɔ lɛ, nyɛ hu nyɛhi jɛi. Nyɛfainɛ ni nyɛha wɔsɔle. Beloved, let us pray. Naanɔ Nyɔŋmɔ Ofe, mɔbɔnalɛ Tsɛ, bo ohiɔ wɔ daa, okwɛɔ wɔkpojee kɛ wɔbaa mli, ni ohaaa nɔ fɔŋ ko anina wɔ, ohaaa nɔ sha ko agbale wɔ. Ao, osumɔɔ wɔ akɛ obii, no hewɔ otsu obi Yesu Kristo ni ebahi wɔteŋ. Eshikpɔŋ nɛɛ nɔ nitsumɔ mli lɛ, nɔ ni fata he ji akɛ ebaagbo ni ekɛhe wɔyiwala. Egbo saŋmɔtso ni gbele ni eye gbele nɔ kunim, ni eha wɔ hiɛnɔkamɔ yɛ gbele shitee mli. Yoowa, wɔmiida bo shi akɛ okɛ Patience Ashitoo Amakye weku, ni oha ni ebatsu ejeŋ nɛɛ nitsumɔ tamɔ bɔ ni bo oto osaa pɛpɛɛpɛ. Be ni sa yɛ bo ohiɛ, obakpee lɛ ni okpa lɛ jeŋ nɛɛ nitsumɔ. Wɔmiida bo shi, wɔmiijie oyi, wɔmiikanfo bo akɛ oha piŋmɔ, naagba, haomɔi, deŋmegbemɔ, eho esɛɛ, ni okpee lɛ akɛ eba ni ebajɔɔ ehe yɛ okpɔkpɔŋ. Naakpɛɛ Nyɔŋmɔ, wɔmiitu mɛi ni eshi yɛ sɛɛ fɛɛ wɔmiiwo odɛŋ. Bii, nabii, nabii wekumɛi, suɔmɔmɛi fɛɛ, wɔmiitu amɛ wɔmiiwo odɛŋ. Be ni eshɛ yɛ sɛɛ fɛɛ, wɔmiibi akɛ bu amɛhe, bɔ ama amɛyi ni okɛ amɛ atee. Agbɛnɛ, be mli ni otsuɔ nɛkɛ nii nɛɛ ohaa wɔ, bɛ wɔmiibi yɛ heshibaa mli akɛ, yɛ wɔje lɛ shishi lɛ gbɛfaa nɛɛ mli lɛ, daa be fɛɛ be lɛ, wɔkai akɛ kojomɔ ko yɛ kɛha wɔ. Wɔsa akɛ wɔba wɔjeŋ jogbaŋŋ ni wɔhi shi wɔha bo. Yehowa, kɛ mli wa, oha wɔ akɛ wɔhi shi wɔha bo lɛ, bo diɛŋtsɛ je obua wɔ ni odro wɔshi fiimɔ yɛ omli, bɔ ni afee ni wɔnifeemɔi fɛɛ afee nɔ ni baawo ohiɛ nyam. Yehowa, wɔmiibi yɛ heshibaa mli hu ekoŋŋ akɛ, be mli ni okpeɔ obiyoo kɛ oshienyɛ Patience Ashitoo Ama yɛ oŋmɛi asa lɛ nɔ, oo, wɔle akɛ obaalɛ momo akɛ tsu lɛ kpakpa. No lɛ be mli ni okpeɔ ofijiaŋ ni okpeɔ lɛ nɛɛ, wɔmiibi akɛ, dromɔ lɛ teemɔ he kpakpa yɛ okpɔkpɔŋ. Kɛyashi be ni wɔ fɛɛ wɔbaakpe emɔ yɛ ŋwɛi asa lɛ nɔ ni wɔbo oshe lɛ, wɔmiibi akɛ, yɛ wɔwerɛho duŋ nɛɛ mli lɛ, kpɛ oha wɔ tamɔ leebi ŋulami. Hiɛmɔ, ni okura bii, nabii, weku kɛ suɔmɔmɛi fɛɛ ojogbaŋŋ. Ni wɔkɛ bo akpe shi, ni bo hu okɛ wɔ akpe shi. Kudɔmɔ wɔ fɛɛ wɔnaji faamɔi, wɔyaa kɛ wɔbaa mli lɛ, afee nɔ ni baasa ohiɛ. Yehowa, wɔmiida bo shi akɛ nɔ ni wɔbi nɛɛ fɛɛ, obaafee oha wɔ, bianɛ ni oha obiyoo kɛ oshienyɛ teemɔ ekpakpa yɛ okɔkɔi amli. Shidaa aha bo akɛ obo wɔsɔlemɔi nɛɛ fɛɛ adue, bɛ wɔsɔle ni wɔbi yɛ obi kome Nuŋtsɔ Yesu Kristo gbɛi mli. Amen. Wɔnyɛ, wɔnaa, Nuŋtsɔ shienyɛ, Patience Ashitsoo Ama. Patience Ashitsoo Ama. Patience Ashitsoo Ama. Wɔmiitao bo wɔmiiwo Nuŋtsɔ, mɔbɔnalɛ kɛ ekpɛmɔ shishi. Sɔlemɔ fɛɛ ji akɛ Nuŋtsɔ kɛ ŋwɛi bɔfoi fɛɛ akpe bo yɛ ŋwɛi asa lɛ nɔ, ni amɛha bo momo akɛ tsulɔ kpakpa. Nuŋtsɔ akpe bo kɛ miishɛɛ, ni ekɛ bo atee yɛ kɔkɔi amli kɛyashi be ni wɔbaakpe bo. Patience Ashitsoo Ama, yaa wɔ yɛ Nuŋtsɔ hejɔlɛ mli. Agbɛnɛ hiɛkalɔi fɛɛ, Nuŋtsɔ lɛ ajɔɔ nyɛ ni eto nyɛ. Nuŋtsɔ aha nyɛ ŋwɛi toiŋjɔlɛ. Nuŋtsɔ akudɔ nyɛnaji faamɔi. Nyɛyaa kɛ nyɛbaa mli fɛɛ afee jɔɔmɔ. Nɔ ni lɛ diɛŋtsɛ ekpe esane fɛɛ aba mli nakai pɛ aha nyɛ. Wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo duromɔ lɛ, sɛ, Naa Nyɔŋmɔ suɔmɔ lɛ, Mumɔ Krɔŋkrɔŋ nyɛmimɛi, ekɛ nyɛ fɛɛ ahi shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ kɛ daa. Amen. Ni wɔle akɛ wɔkpɔlɔ lɛ hiɛ ka, ni mɛi ni eya wɔ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli lɛ yɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ, ni nɔnaa ko esaaa amɛ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ hiɛnɔkamɔ nɛɛ, etsuɔ lɛ diɛŋtsɛ ehe. Taakɛ bɔ ni etse lɛ, ejaakɛ wɔ fɛɛ wɔbaapue yɛ Kristo kojomɔ sɛi lɛ hiɛ, koni mɔ fɛɛ mɔ ana nii ni efee yɛ wala be lɛ mli lɛ he nyɔmɔwoo, aloo toigbalamɔ, bɔ fɛɛ bɔ ni efee lɛ lɛ, ekpakpa jio, efɔŋ jio. No hewɔ lɛ, anyɛmimɛi tsuji, nyɛhaa wɔjoa nɛkɛ fitemɔ ni yɔɔ je nɛɛ mli lɛ anaa foi, ni wɔtaa nɔ kome ni he hiaa lɛ, nɔ ni ji wɔgbɛfaŋ nɔ kpakpa ni ashɔŋ yɛ wɔdɛŋ lɛ. Nyɛhaa wɔfea tsuji kpakpai kɛ anɔkwafoi ni kwɛɔ amɛNuŋtsɔ lɛ gbɛ, ni wɔtsu wɔsusuma ahe yɛ anɔkwale toiboo mli. Nyɛhaa wɔŋaa wɔNuŋtsɔ lɛ wiemɔ lɛ wɔwoa wɔtsui akɛ, feemɔ anɔkwafo kɛyashi gbele mli, ni maha o wala kekre lɛ. Amen. Amen. Wɔmiitsu wɔnyɛ, wɔnaa Nuŋtsɔ shienyɛ, Wɔmiibo Nuŋtsɔ mɔbɔnalɛ kɛ ekwɛmɔ shishi. Agbɛnɛ wɔkɛ gbɔmitswoo ha shikpɔŋ, Su aya Su mli, Lamlu aya Lamlu mli, ni Mlu aya Mlu mli, yɛ hiɛnɔkamɔ ni yɔɔ shitee kɛ naanɔ wala mli kɛtsɔ Yesu Kristo wɔ Nuŋtsɔ lɛ nɔ. Mama Patience Asitso Ama, wɔyɛ hejɔlɛ mli. Amen. Amen. Atsɔle ojelɔ lɛ. Yawɔ, yawɔ, yawɔ. Kɛyashi gbeyinɔ ni wɔbaakpe ekoŋŋ. Wɔwo wɔ anunyam kɛkɛ lɛ. Kɛ akekre ni akafee bo. Yawɔ, yawɔ, yawɔ. Oshimpa, midamɔ ko kwɛ naa ni mikɛɛ nyɛ fɛɛ akɛ wɔ, kɛ wɔgbɛ ko tsi ko, wɔbɛ shidaa, adaa shi, adaa shi. Wɔbɛ shidaa, nyɛyiwaladɔŋŋ. Patience Asitso Ama. Nuŋtsɔ shie nyɛ kpakpa. Be mli ni ekpeɔ bo kɛ ŋwɛi bɔfoi fɛɛ yɛ ŋwɛi asa lɛ nɔ. Wɔba, wɔbaha bo teemɔ he. Ni wɔkɛɔ ji akɛ Nuŋtsɔ akpee bo, ni ekɛ bo atee yɛlɛ diɛŋtsɛ kpɔkɔɔŋ. Nuŋtsɔ ahiɛ bo ni ekura bo kɛyashi be fɛɛ be ni eekpee wɔ fɛɛ, ni wɔ fɛɛ wɔɔkpe ekoŋŋ lɛ, wɔkɛɛ Patience Asitso Ama, wɔyɛ hejɔlɛ mli, wɔyɛ Nuŋtsɔ kpɔkɔɔŋ. Mɛi fɛɛ ni eba, ni ebajie mami gbɛ, wɔkɛɛ Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ ajɔɔ nyɛ. Ehiɛ nyɛmli ni ekura nyɛ. Nyɛtsuishwee nii kɛ taomɔ nii fɛɛ lɛ efee eha nyɛ. Be mli ni ehiɛ nyɛ ni ekura nyɛ nɛɛ, nyɛ hu nyɛhi shi nyɛha lɛ kɛyashi ebaa be ni ji enyɔ. Wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo duromɔ, Tsɛ Naa Nyɔŋmɔ suɔmɔ, Mumɔ Krɔŋkrɔŋ naanyobɔɔ, ekɛ wɔ fɛɛ aha shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ kɛ daa. Amen. Amen. Hejɔlɛ aha nyɛ fɛɛ. Yɛ heshibaa mli lɛ, weku akwɛ ni gbɛjianɔtoo ni eshwɛ, nyɛtsu pɛpɛɛpɛ nyɛha wɔ. Nyɛ fine ni nyɛkaba lɛ fine nyɛha wɔ. Majɔɔ nyɛ. Miji kɛ toi migbɛ, ni eyɛ gbeyei pam. Miji kɛ toi migbɛ, ni eyɛ gbeyei pam. Shi kɛlɛ oye maŋtsɛ kɛ tatsɛ ni fe fɛɛ lɛ, Zebaot Yehowa, taifɛɛ anuŋtsɔ kwa. Zebaot Yehowa, taifɛɛ anuŋtsɔ kwa. Atsɛɔ mi Irene Anyɔkɔ Ekwe. Mimami ji Nyawo ŋmɛnɛ ni wɔkɛ lɛ ato eto he. Minyawo ni miji enaagbee bi. Kɛ efatalɔ, kɛ mibii yɛ maŋsɛɛ. Wɔyɛ jɛmɛ, kɛ mami gba sane Ju, ni ji 19th of September. Mitswa lɛ gbɛkɛ naashi ŋmɛji 8 mli. Mikɛ lɛ gba sane, ekɛ mi gba sane fine. Jufɔ leebi, mitswa lɛ ni eshɛ nɔ. Hewɔ shwane mli ni mitswa lɛ, minyɛkwɛ kome bi. Ni ekɛɛ mi akɛ oo, mimami naa hewalɛ, shi akɛ lɛ etee helatsamɔhe ni atsɛɔ lɛ Sɔlisɛɛ. Anɔkwale mibatswa jɛmɛ, mitswa aahu awooo nɔ. Mitswa minyɛmimɛi abii ni fata ehe. Mitswa amɛ awooo nɔ. Eha mibafee yayaaya akɛ mɛni ji nɔ ni yaa nɔ, ejaakɛ minuuu amɛhe. Shi kɛba gbɛkɛ ŋmɛji 8:30 mli lɛ, ni amɛtswa mi, ni mibi amɛ nɔ ni pɔtɛɛ ni etee nɔ. Ni amɛkɛɛ oo, minyawo naa hewalɛ fioo, shi jeee nɔ ko, emusuŋ kɛkɛ wa ehe. No hewɔ akɛ drip ema enɔ. Anɔkwale sane, mitswa, miha ni dɔkta ni mikwɛ lɛ, mikɛ lɛ wie. Ni ekɛɛ oo, mikaye mitsui, shi jeee nɔ ko tsɔ ji nɔ ni migbɛ naa. Shi emusuŋ kɛkɛ, ebaana hejɔlɛ nɔŋŋ. No hewɔ mihiɛ ka nɔ akɛ mikɛ minyawo baawie. Shi eyabaaa lɛ nakai. Anɔkwale sane, ebagba minaa fioo. Ejaakɛ mikɛ Kɛ nyɛ awo yɛ eshɛ. Ni kɛ lɛ wie juu ekɛɛ mi akɛ elako ye lɛ. Kɛ lɛ wie, mikɛ lɛ gba sane. Mikɛ lɛ ye shihilɛ kpakpa waa. Ni mikɛ lɛ gba yitso sane fɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni migba naa. Nɔ fɛɛ nɔ ni migba naa, mikɛɔ lɛ. Sane kome pɛ ekɛɔ mi. Nɔ fɛɛ nɔ ni migba naa, ekɛɛ nɔ hewɔ tsui. Nɔ fɛɛ nɔ baahi. Kɛ oyɛ wala, oyɛ nɔ fɛɛ nɔ. Ni damɔ shi yɛ onane nɔ. No dani obaaye kunim. Edamɔ enɔ. Tsɔsemɔ ni ekɛha mi, nii ni etsɔɔ mi. Shihilɛ ni ekɛ mi hi. Nɔ fɛɛ nɔ damɔ enɔ. Ni ŋmɛnɛ midamɔ shi. Ashɔ. Ewa ha mi. Shi mile akɛ odamɔ he ko ni okwɛ mi ŋmlɛtswaa nɛɛ. Mikɛ bo ye shɛ. Akɛ minaanyo, mimami, minyɛmi. Nɔ fɛɛ nɔ ni aba, ni ebaaba lɛ akɛ matsɛ bo lɛ, jiemɔ eko otsɔɔ mi. Oshi mi ŋmlɛtswaa nɛɛ, shi mile akɛ oshiko mi. Hewɔ mitu bo miwo Nuŋtsɔ dɛŋ akɛ ehe bo eto eko, eko kpakpa. Ni wɔsɛɛ kɛ tɛtrɛmantɛrɛ gbɛ, mana ohiɛ ekoŋŋ. Yaa wɔ jogbaŋŋ. Ashɔ, yaa wɔ jogbaŋŋ. Atsɛɔ mi Anu Nai. Miyoomo eje mihiɛ. Kɛ nɔ ko hiaa mi, miyabiɔ lɛ. Obianɛ, efee dɔŋŋ ni etee yɛ. Bɛ enɛ nyɛ shi. Eya wɔ jogbaŋŋ yɛ ejɔlɛ mli. Ofainɛ atsɛɔ mi Adelaide Atswei Lomo. Ofainɛ mina diɛŋtsɛ ni lɛ efɔ mami ni mami kɛfɔ mi. Ejeee biɛ miyɔɔ. Miba Ghana August, mibaye tamɔ 6 weeks. Mishi Sunday on the 18th. Ni 20th ni naa je mi. Hewɔ, mi take lɛ easy kwraa, but miida Nyɔŋmɔ shi hu because miida Nyɔŋmɔ shi akɛ mibana lɛ dani eje mi. Be ni wɔdako lɛ, no mli mami yaa jara. Hewɔ, lɛ ji mɔ ni ekwɛɔ wɔ. Mikɛ auntie kɛ sister. Lɛ ehiɛ wɔ kwraa, wɔmɛi pii le akɛ wɔmami ni shi nibii pii. Nɔ ko bɛ ni mikɛɛ akɛ lɛ, ekɛɛ atswɛ mɛɛ bo baa marry. Koni mashi ototu ji nɔ ko. Shi hu eba nɔ ni etee shi mile akɛ ebaawa mi ni ebaaba nɔ ni ebaa enjoy e grave mli. Atsɛɔ mi Reverend Jonas Kofi Ekue. Bɛ naa mi lɛ, mishaayoo ni. Ni kɛjɛ be ni mile lɛ nɛɛ, ewoɔ mi ŋaa. Ehaa mi ŋaawoo pii yɛ gbalashihilɛ mli, bɔ ni mikɛ biyoo ahi shi aha. Be ni minu akɛ shi etsɔ sɛɛ, egba minaa waa, ejaakɛ bianɛ kɛ nɔ ko lɛ, mileee mɔ ni amaniɛ mabɔ. Shi mile akɛ, elilɛi hu eda kɛshɛ, Nuŋtsɔ lɛ hu taoɔ lɛ. Eha wɔ miishɛɛ babaoo, eha wɔ ŋaawoo babaoo. Wɔhiɛ kpa yɛ nɔ gbi ko gbi ko. Hewɔ naa mi bianɛ, he ni Nyɔŋmɔ kɛ bo eshɛ, etsɛ mɔ nɛɛ tsɔɔ akɛ shi wɔ fɛɛ gbɔmɔ adesa lɛ, wɔyɛ Nyɔŋmɔ ko ni kɛ wɔ ba je lɛ mli, ni wɔsɛɛ ko lɛ, kɛ wɔtsumɔ, wɔtsumɔ wɔta, wɔbaaya eŋɔɔ. Hewɔ Nyɔŋmɔ kɛ lɛ ato eko aha wɔ. Naa mi, yawo jogbaŋŋ. Wɔbaakai bo daa. Bye bye. Atsɛɔ mi Jonathan Nailase, minaa ni, mipapa mami ni. Oo, egba wɔnaa waa diɛŋtsɛ. Ejaakɛ wɔjwɛŋ gbele nakai wɔhaa lɛ, doo eda moŋ nɛ. Mikase nibii tamɔ etɛ yɛ edɛŋ. Ekomɛi etsɔɔ shika gbɛfaŋ akɛ, shika, a-use shika kɛkɛ. Eyɔɔ akɛ shika, ayeee eteŋ, shi ayeɔ eko. Ni mibi lɛ akɛ naa mi te shishi, ekɛɛ, ayeee nitsumɔ shika, shi sɛɛnamɔ ji nɔ ni ayeɔ. Agbɛnɛ, etsɔɔ mi akɛ, kɛ ohiɛ niyenii, even kɛ bibioo po, esa ni onyɛ okɛ onyɛmi aye. No kɛ lɛ, jeee hiɛ pii, kɛ bibioo po, ekɛ bo baaye. Agbɛnɛ etsɔɔ bɔ ni okɛ nyɛmi baahi shi oha kɛ oweku. Kɛ aba ni abi bo ni ohiɛ, kɛ fioo po ohiɛ, kɛha mɛi. I mean, nibii fioo ni minyɛ mikase yɛ, eye mɔ. Agbɛnɛ hu eshi ebinuu ni bɛ hewalɛ. Wɔmia wɔhiɛ, wɔmiikwɛ lɛ akɛ etee moŋ nɛ. Shi hewalɛ ni ekɛwo wɔ mli, ebi lɛ ni eshi lɛ nɛɛ, wɔkpako wɔmiikwɛ lɛ. Wɔmiida Nyɔŋmɔ shi yɛ ewala shihilɛ mli. Nibii fioo ni wɔkase yɛ